Jo, servus. Ja, ich hab mo grad e bissje, paar Minute investiert, hab mo die Playlist e bissje bearbeitet hier. Find mer jetzt e paar annere Sache, die mer vorher net drin hatte. Hier Deadmau5 zum Beispiel, guter Mann. Gutes Lied. Ja, bin einfach mo alles durchgang und dann, ja. Soll das jetzt aach gehen. Gut. Gut, nächster Bereich. Gehn mer mo hier hin. Guck, ob mer irgendwo Auto herkriegen. Jo, und dann gehn mer ganz friedlich. Ohne irgendwie Aufmerksamkeit auf uns zu errege. Richtung dem Haus und dann kaafe mer's einfach, kee Problem. Jo. Sorry. Krieg's wieder. Oh. Die will ihr Auto zurück. Okay. Fahre mer mo los. Was fahren die so schlecht? Hopp, nee, das geht gar net. Oh, nee, oder? Ah, nee, die sind unter mir. Okay. Nee, die sind vor mir. Jo, servus. Wo halten ihr an? Ach Gott, ey, wer hat denn euch den Führerschein gegeben? So, nix zu sehen. Ich fahr hier einfach nur rum. Hallo, ich möchte Ihre Immobilie käuflich erwerben. Jo. So. Mache mer das nächste, das geht uns, das geht uns, dann gehn mer mo dorthin. Nice Auto. Hey. Wollt grad sage, hast Problem. Was hammer do üwwe? Was is denn das? Steht mo net dabei. Hammer hier Nachrichte? Aufträg. Ach so, gut. Jo, kann er kurz warte. Ja, Mensch. E Geldpalett gefunden. Super. Oh, sorry. Das wollt ich net. Oh, das war e bissje ungünstig. Hat kenner gesehen, hat kenner gesehen. Okay. Oh, uffgestiege simmer. Die will e Foto mache. Oh, nee! Sorry! Ich wollt nur rette. Ja. Jawohl. Es tut mer so leid. Kann ich dir helfe? Komm. Kann ich dir helfe? Hey, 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 hey. Komm, lass dir helfe. Oh, bling, bling. Gut. So, hän mir noch Geld für en weiteres. Dann reiße mer uns mol noch das do unner de Nachel. So, das is Polizei. Nix passiert. Schön Blinker setze, jawohl. Muss jo. Was hän mer do? Krankewagen. Oh nee, is do jemand verletzt? Ich überhol doch mol, ne? Ah, heul net rum. Jo, servus. Ich hab gehört, ihr verkaafe was. Ja. Do rennt er weiter, der kann's net fasse. Kann's net fasse, du. Es geht ihm zu gut ab. Ja. So, was hän mer do noch? 936. Wart mol, do hän mer doch hier unser Geld. Jawohl. Schön, könne mer uns doch ens leischte. Immobilie unbekannt. 1000. Is das im selbe Gebiet? Ja, das is so Grenze. Gehn mer mol dorthin. Gucke mer mol, was das koscht. So, jetzt hän mer die freie Auswahl. Zum Glück sperrt kenner sei Auto ab. Ich hab kein Problem. Oh, das war jetzt gar net gut. Motorrad. Nee, zu spät. Ach Gott, nee. Ja, fahr mer net im Weg rum. Motorrad. Sorry. Nee, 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 nee. Samu. Was is dei Problem? Oh shit. Oh shit. Oh shit. Ey, Polizist, geh du net mir no. Nee, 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 nee. Do han Leute. Der Typ hat jemanden umgefahr. Geh mol lieber dem no. Net mir. Ich hab nix gemacht. Ich wollt nur für Gerechtigkeit sorge. Ja, hopp. So, ich hab gehört, hier gibt's was zu verkaafe. 2000, willscht mich verarsche? Wo is denn das anner? Do üwwe. Jo. Da hole mer uns so e neies Auto, oder? Oder laafe mer einfach? Mir laafe einfach. Oder geht der vorne das? Nee, der fahrt wohl wahrscheinlich los. Erschreck dich net. Boah, episch. So, was gibt's denn hier? Geiler Club, kann ma nix sage. Aber mir han net genügend Kohle. bin nur Fußgänger. Kann ma schleiche? Jawohl. Ich bin nur Fußgänger. Alles in Ordnung. Alles in Ordnung. So. Ach, gleich hammer's jo. Wenn es jetzt aa 2000 koscht, dann kann ich nix garantiere, ne. Müsse mer nochmol quer über die Stadt. So, for sale. Un? 3000. Sieht so aus, als hätt ich 3000 Dollar dabei. Ah je. Es geht nur ab. Bargeld. Spiele Aktivitäten und Bandenoperationen, kaufe Läden, um deine stündlichen Stadteinnahmen zu erhöhen. Jo, dann spiele mer mol Aktivität. Quatsch, do müsse mer hin. Eine Aktivität. Ja, wo sin do Aktivitäte? Do sin Aktivitäte. Hopp. Geh mer hin. Gibt's do Auto? Ehrlich, müsse mer jetzt laafe? Hätt ich bloß e Auto geklaut vorhin. So, do vorne sin mol LKW-Anhänger. Awwer die Sattelschlepper dazu findt mer net. Was is hier? Top Secret Gespräche. Der hat keen Freunde. Der gibt's hier hinter die Birn. Jawohl. Die handeln grad mit Droge. Ja. Die sin verliebt. Der is en Ninja. Oh je. So. Krasser Beat, ey. Welcher Club is denn hier am Start? Oh, Undercover Cop. Hi. Nee, der hier. Ach so, die Ninjas sin bös, alles klar. Ah, guck mol. Super. Ein Auto. Okay, only a Oh, ich transportier nur Ware. Kee Grund zur Sorge. Kee Grund zur Sorge. Ja, alles in Ordnung. Ja, das war dann noch das. Ich hätt gern das hier. Ach du Scheiße! Samo! Mädel, erschreck mich net so. Halt die Fress. Sorry. Ah, jetzt hab ich wieder so scheiß Sterne. Oh shit. Samo, könnt ihr überhaupt fahren? Danke. Ja. Samo, nur weil ich rot hab. Jo, nix passiert. Nix passiert. Polizei hat gesehen, dass ich do komisch rumdrift. Nee, das macht nix. Die haben wichtigere Probleme. Nämlich zum Beispiel Kinder, die raache. Hey. Ach, nee, war noch net rot. Ah, bin ich doch gut durchkomm. Ach, do war's schon. So. Parke mache mer noch schön. Einen Versicherungsbetrug. Linke Maustaste oder linke Maustaste. Gut, dass mer so viel. Puppenflug. Wirf dich selbst vor Autos, Objekte. Boah, super, das kann ich. Ach Gott. Hopp. Samu. Was geht mit euch ab? Ja. Recht so. Ich glaub, so funktioniert das net. Jawohl. Ja, und weil's die Polizei war, nochmal extra, würd ich sagen. Hopp. Hopp. Lass mich halt da drauf. Boah, Combo. Super. Ich glaub, das kostet die Versicherung auch einiges. Ah! Sag mal. Es wär halt mal geil, wenn du jemand... Jawohl, schiebst mal beiseite, richtig so. Ey, wenn do jemand mal halt durchfahren könnt. Genau, überfahr die Leute mal grad. Jo, is in Ordnung. Ja. Ja, so soll das aussehen. Ach du Scheiße! Ich wollt mich grad drauf konzentrieren, dass do der andere mich anfahrt. Ja, so e bisschen mehr muss doch eigentlich noch gehen. Das kann ja die ganze Zeit so weitergehen. Schön aus dem Weg gesprungen. Ich hoff, ich muss net auf die 80.000 jetzt komme. Net nur werd das nämlich knapp. Dann halt doch jetzt net an. Du bieh net ab. Hopp, gradaus noch einer. Nee. Hopp, fahr los. Einer noch. Gescheitert, die Zeit is abgelaufen. Na, probiere mer's nochmal neu. Hopp. Jawohl. Die sind doch alle des Wahnsinns. Der überfahrt mich. Wie viel mehr Sicherungsbetrug will man dann machen? Oh, der hat gut Geld gebrungen. 12.000 hat er gebrungen. Hopp, fahr weiter. Das hat dich doch aa net gekümmert vorher. Ja, hopp. So, jetzt do. Oh, das war aber lächerlich. Jawohl. Combo. Combo. Saugeil. Oh, super. Fass ich doch net. Geht das ab? Aber das Adrenalin is trotzdem ziemlich gering. Das war net so geil. Ja, wollt doch alle weiterfahren, oder? Ja. Lass mich halt mal ganz kurz durch. Lass mich net durch, is in Ordnung. Oh, der war aber mehr wert. Komm, mit der Geschwindigkeit, mit der die mich treffe. Jawohl, oh, 20.000. Hopp, Adrenalin is voll, jetzt aber. Boah, wie der sich noch schmeiße kann, alles. Super. Jetzt schaffe mer's aber, oder? 40 Sekunde Zeit. Der fahrt gleich los. Der hat ach kee Bock mehr. Hopp. Fahr mich. Oh, von der Polizei, komm. Reicht, reicht. Schön. Oh, super. Zucker, wie das aussieht. Da geht noch was. Jawohl, 28.000, 29. Ja, ja, ich glaub, das hammer. Jawohl. Das is aber schlechter Return on Investment, den ich hier hab. 110.000 an Versicherungsgelder betroge und nur 2.000 krieg ich. Ich weeß net, was ich davon halte soll. Auf jeden Fall hab ich Respekt gekriegt. Jawohl. Du hast mehr von der Versicherungsbetrug-Aktivität freigeschaltet. Jawohl. Gut, so, dann gucke mer mal grad noch. Verbesserunge. Kenne mir verbessern. So, beidhändig kann mer net. Sprinterhöhung. Nee. Gibt's da was Besseres? Gesundheit. Regeneriert sich schneller. Ah, brauche mer eigentlich auch net. Schade. Ja, brauche mer eigentlich auch net. Kampf. Nee, brauche mer eigentlich alles net. Gut, Bargeld. Hopp, her damit. Hi. Schön. So, jetzt hammer hier vier Ufträg. Aber mir gucke grad mal nur uff die Kart. So, do sin mer jetzt. Hier in Morgestern. Und mir konzentrieren uns erscht mal hier uff Deckers. Was gibt's denn do? Automechaniker. Wie viel Geld hammer jetzt? 3500. Das hat, glaub ich, 3000 koscht. Jawohl. Dann navigiere mer uns so jetzt noch hin. Nee, mir navigieren uns im nächschte Deel dahin. Also, guckt euch die Animation noch e bissje schön an, merkt euch die Route, nächstes Mal geht's weiter. Hopp, alle.